Welcome back. It's the Higher Table Podcast. Nga dzina ḓo ni duka nisona ndi ṅwana ndi wa Manguni. It is what it is. Ni miḓifho ndi mimini zwoṱhe. Samuel Jena thi ho ṱanganana vhathu vha khou ita zwo hu khou ḽiwa mulenzhe. Shaya mna ndi thunzo vhathu. Yeah man. So you know the guy by the name of Siga, vhaṅwe vha mu ḓivha nga Israel. Ndi amba ho muswana ra mu vhidza uri ehe Israel muthu hadini mureri, but most vhathu vha mu ḓivha nga dzina ḽa uri Siga. Siga every year una birthday celebration yawe ine a ita, u ita Mandisi kha ḽa Nzhelele. So this year he's doing the 10th anniversary of that event. So it's the 10th celebration ya birthday yawe ine ya vha khou itela Mandisi, ine ya vha uri ina theme yori you need to rock up with all black. Huna vhathu vho no nga vho Cash Flow vha khou performa, huna vho Fizzy, Gin Con, Dabraz, DJ Huli, Sense da GJ, and one of Mr. Ri ḓovha Jai Visa, ndi khou amba ene DJ Vhuyi or Vhuyi the DJ, ene no ḓovha hone. Ra vha na DJ Shady, Anzada DJ, DJ Mac GD, hey vhone madzina a vhathu vha nga si a kone, ai yane DJ Deep Motion, ngoralo ngoralo. Sumbedza u ḓo wana vhathu vhanzhi, sumbedza ḓo vhuya nga maanḓa, sumbedza ḓo ḓifha sa zwine muṅwe na muṅwe a ḓivha zwone. Vho sedza hanefha khou i vhona poster thiri ya ndi poster yawe ya this event nda khou amba nga hayo, ine ya vha uri Siga's 10th annual birthday celebration. Ḓuvha ndi 28 August. So don't miss out on this. I'm not gonna be there, guys. I'm not gonna be there. Ndi kule nyana na distance, so na thaidzo nyana. I'm not gonna be there. But yeah, man, I'm saying happy birthday, Siga. Man, we've been working in this industry for so long, man. I've known this guy for hey, I don't know for how long. Yes, sis. Venrap ka ḓifhisa, Venrap ka ḓiduga, Venrap i tonga na zwine vho songa malasha. Ndi khou vha vhudza vhone u tshi tonga ri na zwine wo kuḓedziwa ndi ri ngoho tsukuluwo tshi khou swa tsimbi. Those were the days, yebo. So make sure that hey weekend vha ya ningei Siga 10th annual birthday celebration, a ri ṱangane hone nda ya nduna nṋe amara here. Subscribe, like and comment.